Tiosan antuk nyobiahang yéning Bali aman, krama Bali taler kaaptiang wicaksana sajeroning ngawigunayang medsos antuk nénten nyobiahang gatra indik Gunung Agung sané durung janten kawiaktianipun. Soal ini secara cerdas. Mari kita Parindikan punika kabaosang anggota DPRD Badung Madé Ponda Wirawan mapaiketan sareng makudang-kudang pangupaya sané kalaksanayang sajeroning nincapang pangrauh wisatawan sané nedunang sangkaning erupsi Gunung Agung. Ponda Wirawan taler ngajiang becik kawijakan pemerintah pusat sané nyarengin tedun nangiang malih pariwisata Bali malarapan antuk nglaksanayang makudang-kudang parikrama ageng ring Bali. Sakadi ring pamargin rapat kabinet sané kapucukin olih Presiden Jokowi ring Sanur, Bali. Melakukan kunjungan ke Bali, khususnya ke Badung, bahwa Bali dan Badung itu aman untuk kita semua. Dan kami berharap juga kepada masyarakat Bali, semoga ke depan ini kita mari bersama-sama untuk menggunakan media sosial ini secara cerdas. Mari kita secara bersama-sama membuat sebuah berita, baik itu di medsos, apapun itu, bahwa Bali ini aman, Badung ini aman, bahwa untuk dikunjungi oleh tamu-tamu maupun wisatawan mancanegara maupun domestik. Ponda Wirawan taler ngaptiang krama mangda nyarengin nangiang pariwisata Bali pamekas ring Kabupaten Badung. Silih tunggilipun antuk wicaksana sajeroning ngawigunayang medsos nénten nglanturang gatra indik Gunung Agung sané durung janten kawéntenanipun. Supiatna miwah Alit Setiawan.